Türk Hava Kuvvetleri için alınabilecek alternatif savaş uçaklarını incelediğimiz ve irdelediğimiz video serisinin 3. videosuna hoş geldiniz. Eğer izlemediyseniz konuyu kaçırmamak için öncelikle ilk 2 videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Serinin ilk videosuna köşeden çıkan karttan ya da açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. İlk 2 videoyu izlediyseniz listede sıradaki uçağımız olan dost ve kardeş ülke Pakistan'ın ürettiği JF-17 Thunder'la devam edelim. JF-17 Thunder, Pakistan'ın Çin desteğiyle hava kuvvetlerine kazandırmış olduğu bir uçak. Namı değer fakir F-16'sı. Daha fazla F-16 alacak parası olmayan Pakistan için ucuz yollu bir alternatif olması maksadıyla geliştirildi. İlk uçuşunu 2003 yılında yapmış, 2007 yılında hizmete alınmıştır. Oldukça düşük bakım ve idame masrafının yanında ilk satın alımda da yine oldukça ucuzdur. Açık kaynaklarda verilen bilgilere göre toplam maliyeti yaklaşık olarak bir F-16'nın 1/3'üne denk geliyor. Uçağın çıplak halde birim fiyatı 20 milyon dolar civarında. Saatlik uçuş maliyeti konusundaysa elimizde teyitli bir bilgi bulunmamakla beraber bu maliyetin 10 bin doların hayli altında olduğu tahmin ediliyor. Maksimum 12 tonluk bir kalkış ağırlığına sahip olmakla beraber 55 bin fit irtifaya tırmanabilir ve sesten 1.6 kat daha hızlı hareket edebilir. Teyitli olmamakla birlikte 1200 km harekat yarıçapına sahip olduğu söyleniyor. Kanat ve gövde altında mühimmat, pot ve yakıt tankı gibi gereçlerin yükleme yapılabileceği toplam 7 istasyon bulunuyor. Blok 1 ve Blok 2 olmak üzere 2 modeli var. Blok 3 olarak isimlendirilen modelin ise gelişim aşamasında olduğu söyleniyor. Lisansı Pakistan'a ait olduğu için talep edildiği takdirde Türkiye'ye herhangi bir zorluk çıkarılmadan satılabilecek olmasına ve idame konusunda da aynı şekilde herhangi bir sıkıntı yaşamamızın çok zor olmasına rağmen Türk Hava Kuvvetleri mecbur kalmadıkça birinci savaş uçağı olarak bu uçakla da uçmamalıdır. JF-17 gerek maliyet anlamındaki ucuzluk avantajıyla gerekse teknoloji paylaşımı, kaynak koduna erişim, ortak üretim gibi kritik konularda Pakistan tarafından ülkemize tanınacak imtiyazlarla güzel bir alternatif olma potansiyeline sahipmiş gibi görünebilir. Esasen yaptığımız sıralamada ABD uçaklarından daha önce gelmesinin asıl sebebi de bu. Yani istediğimiz takdirde istediğimiz kadar JF-17 alma imkanına sahibiz. Bundan belki de daha önemlisi aldığımız uçaklara yerli ve milli alt sistemler geliştirme, elektronik aksamda, yazılım ve diğer donanım sistemlerinde yüksek yerlilik oranına sahip olma, radardan atacağı mühimmata, elektronik harp sisteminden hedefleme poduna kadar bu uçakları adeta kendimiz için içini boş şekilde alıp doldurma gibi fırsatlarımız ve avantajlarımız bulunuyor. Peki tüm bu avantajlara rağmen Türk Hava Kuvvetleri neden bu uçakla uçmamalı? Bunun tek kelimeyle cevabı kalite. Biraz önce söylediğim gibi JF-17 Thunder ucuz yollu bir alternatif olması maksadıyla imal edilen bir uçak durumunda yer alıyor. F-16 gibi bir uçağın 1/3 fiyatına denk gelmesinin sebebi aynı zamanda F-16'ya göre belki de 1/3 orana tekabül eden savaş kabiliyetine sahip olması. Yani tek başına bir F-16'nın verebileceği performansı 3 adet JF-17'nin sağlayabilecek olmasından kaynaklı Türk Hava Kuvvetleri gerçek bir mecburiyet durumunda kalmadıktan sonra JF-17 Thunder'la uçmamalıdır. Her ne kadar Türkiye tarafından üretilecek alt sistemlerle uçağın performansının artırılabileceğini söylesek de neticede ortaya F-16'nın son sürümlerinden daha yukarı çıkabilecek bir uçağın da ortaya çıkmayacağı aşikar. Nasıl ki T-129 atak helikopteri geliştirildiğinde ortaya AH-64 Apache gibi ağır taarruz helikopteri çıkmadıysa ve çıkmamış olması gayet doğalsa, JF-17 Thunder'ın da aynı şekilde yapısal nedenlerle belli bir seviyenin üstüne çıkamayacağı aşikar. Ülkemizin hava kuvvetlerinin ihtiyacıysa mümkün olan en yüksek performanslı savaş uçaklarını mümkün olan en uygun fiyata almak şeklinde vuku bulmakta. Yine de alındığı takdirde 50-60 adet alınabileceği gibi düşük maliyetler sebebiyle 100-120 adet veya daha fazla alınabilir. JF-17 Thunder'da yeterince anlattığımızı düşünürsek sanırım bir sonraki sıraya geçebiliriz. Bir sonraki sırada Dassault Rafale bulunuyor. Avrupa ülkelerinin beraber savaş uçağı üretmesine ilişkin proje devam ederken projeden ayrılan ve kendi savaş uçağını geliştirmeye başlayan Fransa, Dassault firması tarafından imal edilen Rafale ile ilk uçuşunu 1986 yılında yaptı. 2001 yılında operasyonel olarak hizmete giren uçak, delta kanat tasarımı ve farklı bir görsellik ve farklı bir mühendislik anlayışı sunuyor. Uçak delta kanat ve kanat avantajı sayesinde oldukça keskin bir manevra kabiliyetine sahip durumda. Öyle ki müşterek bir tatbikat esnasında İt dalaşı angajmanının simüle edildiği bir uçuşta ABD'ye ait bir F-22 Raptor tipi uçağa kilit atabildi. Çift motorlu olan
ve 24,5 ton maksimum kalkış ağırlığına sahip Rafael, 1800 km gibi oldukça iyi seviyede bir harekat yarıçapına sahip. Maksimum 1,8 Mach hıza ulaşabiliyor ve 50.000 fit irtifada seyir icra edebiliyor. Uçak aynı zamanda AESA radara ve IRST sensörüne sahip. Toplamda 11 adet istasyonu bulunuyor. A, B, C, D, M gibi birçok modeli var. F-15'lerde olduğu gibi Fransa'da Rafale uçakları için sipariş veren ülkelere özel model isimlendirmelerine gidiyor. Örneğin Mısır için DM ve EM kodları kullanılırken Hindistan için DH ve EH kodları kullanılıyor. Genel olarak bu modeller hemen hemen benzer durumdalarken M modeli diğer modellerden biraz daha farklı. Fransa, Rafale'i sadece bir hava kuvvetleri uçağı olarak değil, aynı zamanda bir donanma uçağı olarak da kullanıyor. Uçak gemilerine iniş kalkış yapabilecek şekilde tasarlanmış bu model, Fransa Deniz Kuvvetleri'nde aktif olarak hizmet veriyor. Uçak hem hava üstünlük maksadıyla hem de bombardıman maksadıyla kullanılabilecek bir yapıya sahip. İki durumda da oldukça kullanışlı yüklemelere müsaade edebilen yapısı sayesinde tam anlamıyla bir çok rollü savaş uçağı konumunda yer alıyor. Hem Avrupa üretimi mühimmat ve teknolojik aksam hem de ABD yapımı mühimmat ve teknolojik aksam kullanabiliyor. Peki bu uçak neden ABD uçaklarından önce gelirken birazdan bahsi geçecek uçaklara göre sıralamalarda arkada yer alıyor? Bunun yine ana sebebi üretici ülkenin Türkiye ile olan ilişkilerini irdelediğimizde ortaya çıkıyor. Ve bunun yanında maliyetin de bu konuda büyük bir etkisi mevcut. Açık kaynaklarda Rafael'in 16 ile 18 bin dolar aralığında bir saatlik uçuş maliyetine sahip olduğu görülüyor. Bunun yanında çıplak halde uçağın 90 milyon dolar civarında bir maliyete sahip olduğu da yine kaynaklarda görülebilir. Haricinde söylediğimiz gibi maliyetin yanında bir diğer etken Türkiye-Fransa ilişkileri. Türkiye, Fransa ile kelimenin tam anlamıyla enteresan bir ilişki içerisinde. Şöyle ki Fransa askeri teçhizat satışında şu ana kadar bize karşı herhangi olumsuz bir tutum içerisinde olmadı fakat gel gelelim tarihte bu tutumu göstermekten çekinmediği durumlar olmuş. Bunlardan en bilinenlerden bir tanesi de Arjantin ve İngiltere arasında yaşanan Falkland Savaşı. Anti-gemi füzesi Exocet sayesinde İngilizlere oldukça zor anlar yaşatan Arjantin, talep ettiği daha fazla Exocet füzesini savaş zamanında satın alamamış ve başka etkili bir saldırı gücü kalmayınca savaşı kaybetmiştir. Savaş çıktığında Fransa Arjantin'e karşı ambargo uygulamıştır. Ayrıca Exocet füzeleri hakkında teknik dokümanları da İngiltere'ye verdiği söyleniyor. Buradan kıssadan hisse olarak bize düşen, her ne kadar Fransa ile aramızdaki ilişkiler tıkırında gibi gözükse de Fransa'nın her an bizi yüzüstü bırakabileceğini göz önünde bulundurarak iş yapmaktır. Dolayısıyla savaş uçağı gibi pahalı ve hacmi büyük bir ticaret yapmak için gerçek bir mecburiyet halinde olmamız gerekecektir. Yine de olası bir mecburiyet karşısında almamızın zorunlu olduğu senaryoyu hayal edersek, F-15'lerdeki gibi 40 ya da 50 adetlik bir alım yapılabilir. Belki şartlar zorlanarak bu sayı 60-70 adedi bulabilir. Fransız Dassault firması henüz ABD'li firmalar kadar tok satıcı rolünde değil. Bu sebeple uçağı satmak isteyeceklerdir fakat yine de teknoloji transferi, ortak üretim, kaynak kodu paylaşımı gibi konuları rahatlıkla unutabiliriz. Listemizde üst sıralara doğru ilerlerken ilk 3'e gelmiş bulunuyoruz. 3. sırada Avrupa Konsorsiyumu üretimi Eurofighter Typhoon yer alıyor ancak videoyu daha fazla uzatmadan bir virgül koyup konumuza serinin 4. videosundan devam ediyoruz. Videolar gün içerisinde art arda yayınlanacak. O yüzden 4. videoya video sonunda çıkan kartlardan ya da açıklama kısmındaki linkten hemen atlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.